I, lake chopor le nangmek nangprang dunnon nang ke. Bai po nang ta he. Bang bang asomar ke selet le pikpik la ne somar ke selet pikpik. Officer si chitin kokak saide ke, kaita kecho kedon chalo jat ta thekthelo. Sita nangtum ke kali, la bang aso kangdat thekdun longlo pulote, hem nangpasilur bo. Bang aso ke ingdatpik, ne so ke ingdatde pu hem nangpasilur bo. Ako mo inut bak asopo sakori kelong thekdun longloklo pulote ako hem nangningjili pu. Nangtum ke la kangdat an le chelangde noi, bang ason sakori keklem mo nangnelo pulo nangkaningjiji hem ke. Bang asomar le hivet lam ta vedun lam nangpo ma netum ta. Ingko heri nopo, nang inghorlo bitung lo chokpo. Ba, laso ason na thur thekthelang yo. Ai po, adaprang daprang jo disturb nangne ho. La-an arni kethe nangne ta non athur thekthelang. I, tipo thurpo ho, non alomso po, non alomso me yalang di ho, alomso na melo. Non minute 5 aphi thur ma thurthe ma lasi nangkelangji dei. Nang an van avedet na chinilo bo. Ho. Non minute 5 aphi nang ne han hahong nangchetong ning dei, hahong nangchetong ning nang. Ei, don't worry po, minute 5 kami ne minute 2 angbong sang lerok po. To, to nang lang lang he. Minute 5 angbong nang lele den ma nang reng nang lumpok i. 3 hours later. Good morning po. An chodam nang bo. I, lake chopor le nangmek nangprang dunnon nang ke. Bai po nang ta he. La hem akam nangkachirapdunji ke kalilo. Untik mek jangdom po ane chohut de nangthurdun po. Sakor tong nang tin kok ma nang netum aphan. Tin dilo tipo. Thurder chet lo sapso. La adap kangsam hem akam keklemji kalilo. Thang asuli lo nang ke. Bang hala nang rong pen jura pet titi ajirpo ke bang e pada daprang da bang e chiri si bari bang thailet jo. Bang bang asomar ke selet le pikpik la ne somar ke selet pikpik. Officer si chitin kokak saide ke kaita kecho kedon chalo jat ta thekthelo. Bang bang hem asomar ke adap kethur pen bang e bari kepangthai jo. Thalang bo. Nang kipu ne jirpo selet le-o pu kopi apotsi kaselet le ren ma la nangthanpo ne hu arjunoi. Nangthan ting ante nangnelo, bang ke hem chinghon duk selet le-o pusi, bang hem akam ta klem-ir lo, nangtum ason kalilo. Chodak po ke po. Ri ingnek thuhai lang la yu. Ne nangthan pu tiho kopi apotsi kaselet le ren ma, la ne jirpo ke hem tangka ka-demand lok 50,000 nang tang ho bang ke hem kehang chini ma chini ma. Laso tangka kehang hem ka-demand kachibohong ong apotsi bang ke apai apo atum ke hala bari panoi nangpipo pusi kaningje dun chot le ma. Sita lo, nang ta kaselet le kacharli dun melo bo, nang ta hem akam keklem me bo. Ai, po nang lason ningje pu ne chini tipo. Chini pulote nang ta hem akam klem-ir melo ke hala bari an kangram ke pangthai-et melo bonde nang ta. Non ke kali nangtum keklem kle lahai ke kecho kedon nai, la kam keklem ke ne kaita ne ne hu. Bang bang asomar ke selet le pikpik, ne somar si selet chot chot bon. Ai, po nang ta ningje nang an ke ningje-et lo di. Bai, po nang, bang aso pen nangpangbar titi. Bang asomar atum ason ta aningkanvang ta bari ta nangpandun bomlo mati po ho. Ako po nangtum ke bang aso pen nangpangbar ti. Bang aso kamatha pen ne kamatha kaprek mati po ho. Lasonsi anuttin a-aim in life ta kaprek mati po ho. Bang a-aim ke kopilo ne, ne aim in life ke kopilo ne chomilai le mati po ho. Sita nangtum ke kali, la bang aso kangdat thekdun longlo pulote hem nangpasilur bo. Bang aso ke ingdatpik, ne so ke ingdatde pu hem nangpasilur bo. Ako mo inut bak asopo sakori kelong thekdun longloklo pulote ako hem nangningjili pu. Nangtum ke la kangdat an le chelangde noi, bang ason sakori keklem mo nangnelo pulo nangkaningjiji hem ke. Lason bang asomar pen nangpangbar-et ke koson netum ta bang asomar aphi kengkeng loklo ma kedun nangpo ho. Bang asomar le hivet lam ta vedun lam nangpo ma netum ta. Hivet dun lam oi pu ke nangtoidundelo tiko ne ta. Ente, lason bang aso han thekdun longlok aling nangpangbar nangnelo ke pu nangtum. Nangpangbar sita inut pen nangpangbar pen noi. Ja ho hala ke bang e doctor. Nang ta doctor le chemandun noi pu lason nangpu noi he. Non ke kali nangtum ke arnivang si anut kaprek pen nangpangbar ke ho. Lason kali po ho. Isi atovar nangjavet noi, kopima kecheman ning la ephoi nangpachini dang oi. Non ke kali la tovar theklok amonit tin asonsi kemandun ingve kepulo. Ingko heri nopo, nang horlo bitung lo chokpo. To, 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 lahai ke choklo to. Sita nang kopusi nangpo han la an lam nangchedandun hailo ha? Ha? Nangkachedandun kali ke po, lam nangthan nangpachinidun chot ke ho. Chedande, chedande po pen ke soilet ke komalon de. Lake bang asomar pen epangbaret ke charjuno dak pusi nangchethandun chot ti po. To, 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 bang pen nangpangbar belo to, nangning kehang kopima nangkechemanji lale cheman sita mesen ning ho dei, monit mesen si cheman ning ho. O te he, lason ning mati ho. To, to, lahai ke choklo to. Sita eson lam nangthan tha. Pi apot nangto belo chelangledet ke? Lama po. Asap sulak jinamat silir de ti po. Thekpiklo. Neta engineer si chemanji po. Pu hanta kaningje ke. Lalo kachelang ahin tu ke asap ta aning avelo. Lo chelang mana? Lason ni pu lam la thekpik yu. Pasi muthu hai lang ta damda. Lo chelang mui. Ai, ipo ke long-un chot ta ke hai, nai apo si long-un rong lani ke hu? Pasi mu bon thutur lang anta. Lason ke pasi mu tur titi lo bang ajirpo atum ke jubu hu pu amen ke-ir longpop lo le. Oi, pining aningkan tu ke engineering college along admission longledet ma dei nang re nang lumpok i. Ei, komarli. Nanglitum aphan ta nanglipei nanglipo atum bang asomar pen nangpangbaro-o ma la nangchethan tha dei comment along. Lapen ke video abang ke jongsi nanglining dok pute like noi, share noi, lapen channel abang subscribe noi dei ho, lapen pini alam arjan ke lapu-an le pajut kok nang. Bye bye.